Tassa Nisimaaja, Nisimaaja. Juullileqimmanaasiit qilaannarpunga. Perlequjaat qaangerlugit pequffateqisaaneq. Perlequjaat qaangerlugit pequffateqisaaq. Uanga tassa Nisimaasi, Nisimaasi. Juullileqimmanaasiit tikerarpunga. Juulliaraq ornitsigu nuannisarluta. Juulliaraq ornitsigu nuannisarluta. Uanga tassa Atsaruusa, Atsaruusa. Juulliararnissaanut pikilerpunga. Upperisakkaannissimaat takusaalerlugit, yeah. Upperisakkaannissimaat takusaalerlugit. La, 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 la. Tassaana immaqa juulliinnguanut poortukkamik aalliussigama taava. Allakkaasarfissuaq tassami ila. Naa. Ikiliarlugu. Igorfassersuullunga. Pillunga. Aamma tammaarakku arlassuup aqqutaani takusinnaassagalugu. Immaqa aperiartualugu. Naamik, uagut takusaqanngilagut. Sianiisaqan. Aatsaat taamak. Ilissanngilaa. Kakkaak nuannerunarsi arlaannik misiliilaarsinnaavunga. Atunngerniaq aajuku atugassat juullileqaaq. Inga atunngeq. Ipiorniaq. Taava imaattoq. Nuannerunarsi. Kiulassaaq. Tassa taakkua kaskalaniittup assii. Suu, qanormi iliortarput sinnerlugu, siorarlugu. Taava? Sukassavut. Sukassavut. Aatsaat, aatsaat, aatsaat. Aatsaat. Siullermik, tassunga putuatsigut. Aap. Ja. Naliatsigut. Aap. Aap. Aap, sukallu. Misinniaq. Qa, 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 qa. Ineriartornaq. Uangani imaat. Isiginnaarniannga kukkuqinaanga. Tassa taama sianissanga. Imaalilaarlunga. Iluarisanni. Taava tikileriarlunga. Qasunarpoq taamanna issiannaavissuup. Taava. Tiguakku. Taava nukiinnaavissuup. Taava tassami nalaatigut aamma uuma, uuma. Uuma nalaani taava. Uuma nalaani. Angamallu. Killinga, killinga. Uangaanniit. Ujallugu killinganinngaanniit. Uuma, uuma, uunga. Aap. Aap. Taava maanga killinganut. Taava qaqugu naammassissagaluarpunga uanga taamatut. Mersortuutukkuuk kisianni ilaarpusi. Ajunngilluinnarpoq qanerluni. Tassa ajunngitsumik ingerlalerpoq. Qanga aammalli aamma ilikkakataqarpoq. Tassa ilikkakataqarpoq. Kursuseriassaanga arlaannik maanga. Ila. Suu. Tukku. Soorlu limmiinnaq. Uanga. Yes. Anissimaasi, aappanna qaqqarta pikung iliartortigu. Kaaportugaarmi. Uai, qulleqartassaagaarpara taamaasi. Ujalua amitsuminimini suami ersiaqqarpoq. Tassa taamaakkami avittagaaniluunniit takuneqarpiarsinnaanngilaq. Uani kisianni taakkunaamik. Arraa, poortugaruna uangallia. Tassami aamma allamut sangoriatassimagaluarpoq. Ingerlaqqinniarlanga. Qujanaq inuulluarisi, allamut sanguleraluaqaaq. Juullisiorluarniarisi. Ila. Bye. Ja, qujanaqaaq ila, asinaarsuaq ajattu. Attaru soqquniasaarput. Suu, illunaasiiqarinngitsoornileqigut tassa kisianni aamma illunaasalerluta. Ja, kisianni nassaarisinnaanngorlugu aaniassavaa. Sausannguakkulu. Kaaportoq, qangarujussuaq, attarus ingerlanniarsariniassaaq. Ukulissaqaqqariaq. Atulaasnimissavat. Taava qaqitissaarma. Ja, ajunngilluinnarsinnaanngilaq immaqa. Issimaasi ilatsikkakkujaasi. Nammineq taamaalisimasut. Illunaasissimasut. Iisu. Paasisinnaanngilluinnarpara. Taama poortugarsuaq angitigisoq taamaattoqarsinnaanngilaq. Aja, sumissaamita. Atu uumannguara imaattoq. Aqqutaani maani poortugarsuarmi imaattoq atsigissamik takunngilatsigit. Maannakkukkaluaruilluunniit takusaqarpit? Sooq? Taama angitigisoq takusimasinnaassagaluarpat? Ilumut? Imannaanna pisukkavit? Imanna pisunniarpilli uanga taama pisuttarpunga ima ujarlertuaana poortugarsuaruna ima imaattumukarniarlugu tassami. Juulli inuanukarniarlugu tammariga aja. Tammartoruna ikiortissaarullungalu. Takusaqanngilatit ilumut. Ai, ajunngilarmi. Qujanaq. Ai, taamaattoqarsinnaanngilaq. Pinngitsoorani tamaani arlaannissaq. Imaattoq. Nassaarissavat pinngitsuunngillu. Aqqutaani tamaat. Qinerlerfigisariaqarpara. Pinngitsoorani saqqutaannissassaq. Hej. Qavangali. Ap, aana sialit. Inorsigajattarama. Naissaanga. Ja. Qaqisiortartutut imannak. Qaqisiortartuunikuuit? Naa. Naa. Uanga qaqisiortartut misilikkusutaakku. Attunngilinga? Ja. Up, aat. Ja. Yeah. Imaattarpaama. Ja. Ii. Ja. Ja, torrak. Ja. Taava. Una pilaarlugu. Naatsugajaqinaruma. Taava uanga ila. Aa, uanga anginerugunga. Ii, aa. Angineruniarpaa. Tassa illimmi mikinermi. Kiiva. Ee, ammut. Ammut. Sissueqqissaartoq kisianni imaappoq anerusaqqissaartoq. Immaqa illit allunaasularuit pitsaanerujuarpoq. Aa, ikkunnigissaminga. Qami. Qitikkunaasiila. Aap. Noqqeqqissaassaarmat sisoortissanngilarma. Piaarissanngilatit. Ja, piaarissanngilara. Nissimaassi sissueqqissaassaarmat ila. Soorunami. Oi. Aamma noqinniannga. Ja. Qanian. Kauasum. Ajornerianngilaq illit angisoorsuilerartarputit. Sissuertut. Naa. Aqqa sunaana aamma pisunga. Huh. Kiisa tamaangarujorujorujussuaq killippunga. Poortugarajussuaq taanna. Aa, poortugarajussuunngikkaluarpoq tassami. Imaattoq. Qineraluartillugu. Oh! Kalaallit illua. Immaqa aannannguujunnguakku. Naa, qanorata aamma. Ikumagunarpoq. Immaqa tassa. Uffa, immaqa taqqamaniittoq poortuga. Naa, issilernerami. Isigaaliukkama. Ima. Unnassiuta. Immaqa. Aperiartulaarsinnaasavakka. Tassami ikumapput. Aa, takkaaquasak. Naa. Kikkummi taava taqqamaniippat. Pissanganaq. Nuannerunangaara. Kakkaak igalaat pukki. Ikumapput. Naneruutaanngikkuni suunuku. Isertariaqarpunga. Nuanneruna. Taava qiasukassanngerlunga tassa apuuppunga. Taava. Ikumasartuugunarpoq. Inuaqerpaluppoq aamma. Inuit arlaliorpalupput. Soorlu arnallu angutillu nippaat. Illariarpallattarput. Iserfigilerpakkaasugut. Kalaallit immaqa kasuttornaajarput. Naa. Hallo? Hallo. Tamassa. Hallo, atsaavusa. Inuulatsoortorta ulapiartorlunga. Hallo. Hallo, tamassa. Oo, qujan. Illunnguarsiuk takoriarakku pikanngaanniit. Isaaliillunga. Aperiartuuta. Aa, tamassa, tamassa ilaana. Ajunngilaq. Aana ulappik. Suu. Suu avittarujoor. Suu. Naa. Ujalussannguaq ilersorujoortarlugillu. Tassa aana ulapinnermik. Aana ulappi. Kiakua. Qanittuararsuanngulerami. Aa. Takkuu immaat. Poortugaguna juullip inuanukaataraa puunniarlugu. Kiisa maangarujussuaq killippunga. Aa. Tammaqattaartoq. Aa. Aa, taava. Qasuimmi. Naa, qiavimmi. Aamma qiavunga. Aa, taava. Suu. Immaqa ilissi, imaat nissiaqqanut upperisaqarpisi? Ilaana, ilaana. Qaa. Unnuku innaraangatta eqqatsinni pisupalleraangat anillakkaangatta nissiaqqat taava qaqqaminngaanniit ammukaasut. Aa. Ilaa angisuut, ilaa mikisut. Ilumut. Ii, taava oqartarput. Angutannguasi naalappat. Naalanneraraangatta angisuunik poortugarsissapput juullimi naalakkunik. Inersimasunukua kisimik takusaraat. Suu. Aanaalluata. Suu. Qaqqaminngaanniit pikanngaanniit ammukartaramik. Oqalupalleraangatta anigaangatta tassa apersortarpaatigut erngutassi naalappat taava naalanngitsortaqaraangata taannagu mikinermik pissaaq oqartarpoq. Ilumut tassa taava erngutannguagut iserfigalugu oqarfigisarpagut naalakkusiuk angisuumik pissaasi. Naalanngilaartunnguuq mikinermik pissaaq. Taama oqarfigitittarnikuuvoq. Taava naalalertarput. Upperisaq kaffinnguateqanngilaq. Aa, ila, takanna kaffisorniarit. Ii, takanna kaffisorniarit. Aa, taava aamma kaffi. Qujanaq. Kaffinnguamiaasiit ajornavik. Aa, makkua Poolut. Kaffinnguamiaasiit. Aa, makku aatsitat. Kagi aa makku. Aana, qujagisatut kaffisorlunga. Suu, alliat. Qanormaa ittarpat, qujagisatut. Qujanngilaq alliat. Alliat. Aa, ajorsusilassaarput. Aa, tassa aamma. Utoqqarmut kussilereersimavoq. Ajunngilaq. Taava? Aa, taava aamma. Tassa qujagisat taamarujussuaq kuisisaramikkit. Suu, taava alliat. Alliat. Aamma taava qujagisaasimavoq. Illimmi qujagisaavit? Ila taanna. Ila. Ajunngilluinnarpoq taama imaallaat. Qujagisatut allarusaq kaffisussaaq. Suu, taava? Takanna. Taava supputioriarlugu. Aa, suu, misoriarlugu. Allian kueqqaariarlugu. Aa, aa. Aatsitami sukkularta uagut utoqqaagatta. Taava? Imaallugu. Suu. Aminnak. Suu. Utoqqaagatta uagut. Taanna piniartorkuugallarat immaqa. Aa. Ila soorlumi mamarnarpoq. Ila aatsaat. Suu. Sukkanaq. Issittumi iserluni. Aa, allianut kaffisorluni, aatsitami sukkulerluni. Aammami qaqatitaasarnikuuvugut ila. Ila. Qanormaa ileriarlutik imaattarput, qaqatitaagaangamik. Imaaseriarlugu, imaaseriarlugu, ilersiariarluni. Suu. Taava qaqasarput, imaaseriarlugu. Qaqasum, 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 qaqasum. Ila pikkulik. Alianaaqqaaq, qaqatitaasarnikuunermi aamma attaarutaarneq. Meeraasaarmi ajornaq, ujagisaaneq. Taakku pasitsangajattartungaana nissiaqqani arlaatigut. Tassa, immaqa isertoqariaratta erngutagut aggersoralugit, immaqa poortukkani qanillattuigaluarput. Ilaa taakku. Aa, immaqa. Aa, taava. Alakkasavut erniinnaq. Immaqa angisuinnassarput. Qaa, aa, taava kaffisorniaq takanna kissarnerani. Ilumut aammamaq. Qanga nutserissimaanga. Qangali. Qangali. Suu, qangali. Nipaangaarami qanoq qaammatigissumik. Alianaak unnukkut taarsigaangat qaammassuannuigaangat silattut anigaangatta avaterpoqatsorluni. Apu qaallorissilluni nipaak. Alianaak. Tassa makkuninngaanniit ikkumasarpisi? Suu. Qiianni ajorpisi? Ilaana. Oqortorujorujussuunnguatsiarpoq illumi. Ilaana, nuanneq. Nuanneq. Taava maanga tukkujartortoqarsinnaavoq. Ilaana, ilaana, tassa piumasut tukkujartortarsinnaapput. Allatsillutit ilissi. Ilaana, ija. Arlaannik aatsaarusut maanga tukkujartulaarlugit. Ilaana. Oqaluttuuteqattaassaaq. Ja, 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 ila. Torrak, imaassinnaavoq. Juullikkut ukiutoqqakkulluunniit akornanni aatsaarusut maanga. Juullertinnagulu. Aa, suu. Tassami piffissaqaleratuuguma taava sianerumaarpugut taava aatsaarusut. Ja, ja, ja. Tukkujartussaq. Aa, ila. Taava tukkujartussat sianeruit puisineqaanni suppaliussaanga. Aamma panertunnassasaanga ullumi. Taanerujorujorujoruss. Ilaana. Amartaqaat. Neriluuteriarta unnukkut oqaluttuarsuupput.